Esté preparado ante su próximo pinchazo con Smart Repair de Slime. Se puede guardar cómodamente en el maletero y es fácil de usar. Gracias a nuestra herramienta patentada de retirada del núcleo de la válvula, simplemente quite esta pieza, coloque la manguera de llenado e inyecte Slime. A continuación, enchufe el adaptador de corriente a la toma de accesorios de su vehículo. Con la manguera enganchada, encienda la unidad. Con Smart Repair, volverá a la carretera en cuestión de minutos.